Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 16 tarík Októbar 2025, bicibbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Sanda háranor zoriya baricát hótara boribó Bangladec Rohingya refugee kemp ókkolot. Budirangot Bangla sim kard ókkolor fúañti mobail fún uddúa hári loifélar AA r fóuj ókkole. Rohingya gura fuain ókkolólla mali modot akéri haindár hañsát foóñiccé goi hoói hóbordar goijjé UN e. AA r zulúmor zoriya Rohingya baade oinno koum ókkolor dua asóra lorgói Bangladecót. Hóboror tofsil. Bangladecór Rohingya kemp ókkolot asé dé 1 miliyonor uore Rohingya ókkolor zindigi guzara goríbar hámica muckil ókkolor sámna gorá foredde, ére uottí baricá foitté aró noiya muckil ókkolor mukabela gorá forer. Baricá zóror zoriya siyon siyon goli ókkol birbijja ói hótara feida ódde endilla meri banga, haindá bangar zoriya hajothána ókkol, gusólhána ókkol edde faní tulé dé zaga ókkol estemalor kabil no táke. E halotot duniyair modotor tonkisor zoriya intezam gorí de dé mamela ókkolor mali bajet ó hári féla foijjé. Yar age hóngora moramot gorá ókkolot Rohingya refugee 30 zonottí 40 zon manúic loi ham ín gorái faittó, ehón háñt zon ancto zon loi ham goríbolla uddúa kórcaiye borái no farer. Duniyair insáni hámdordi sandar tonkis ehón Rohingya refugee ókkolor uore uddúa asór óiye dé ín UNHCR e noiya boyan niyalai zahér goijjé. Bangladecót sanda hári félaiyé dé étolla Rohingya refugeer kúrak, guzarahána, sehet edde talimor hódor baáre háni ór hoói hóbordari yó goijjé. Ar ítarar amodoni edde ummit ó hári zargói, hás gorí baricát rasta ókkol, goli ókkol, ful ókkol edde hajothánar dilla zaga ókkol banga edde mehfúsor uore yó asór ór buli hoiyé. 2024 cúrur adá bosórot morot miyala Rohingya 5500 zon loi ham gorá moramot gorár ham 500or uore fúrai faijjé, ehón tin borator ek borat goitté uddúa muckil ói giyé goi. Ham goríbar manúic aníbar kórca borái no faredde étolla rasta ar nala natfora ful hóngora ókkol ar gorí no farer. E halotot estemal ó gorí no farer, ziín kemp ókkolor bútore mehfúz sehet edde azar fottí dinor uore hótara óiye buli BRAC t ham goré dé Afruza Sultane hoiyé. Bángi zargói dé guzarahána, hajothána, gusólhána ókkol baade yó sanda tonkisor asóror Bormar fózzat ókkolor zoriya aró manúic ókkol aiyédde woktot zindigir perecan ókkol fottí dahottí mehsús gorí farer hoiyé. Sandar tonkis óiye dé ére uottí zodi aró sanda hári félailé Rohingya ókkolor sehetor hédmot, randá bará goríbar ges diya, gura fuaindor talim edde kúrakor modotor uore bári perecan feida óibo buli UNHCR or hóbori ijlas uggúat hoiyé. Insáni hámdordi modoti sanda hom óile yó moidanot zorurot ókkol honó hom óibo dé noó buli yó Afruza Sultane hoiyé. Ar bajetor lain uggúa uggúar fisé maincór zindigi ókkol, ummit ókkol edde duniyair akéri komzur maincór ocántir cánti ókkol asé dé yían kéyal gorá foribó hoói duniyair somaj ókkolore zor di hoiyé. Yián óilde UNHCR or riport. Budirangot ehón Bangla sim kard ókkolor fúañti mobail fún ókkolor dua AA r fóuj ókkole hári lofélar. Gelle hailla AA ye Budirangor Gudamfara edde elakar fara ókkolot Bangla sim kard ókkol estemal gorédde mobail ókkol hári loi félaiyé buli faijja ókkole hoiyé. AA ye faijja ókkolore matái boirók gorí decór hókumot edde Rohingya hátiyari dhái ókkolor ere eriyar malumat ókkol foóñser buli hoói Rohingya faijja ókkolor uore ilzam lagaiyé. Boiçókot iíye Ruáingga faijja ókkolóre nabicác gorí sim kard de mobail fún ókkol bekkún gosái diya foribóu. Zodi mobail fún luwai rakíle óuk, oinno mobail estemal goródde honó uggúa endilla lot faile óuk, bicí bura hótara samna gorá foribóu hoói domkiyó diyé buli ekzone hoiyé. Ei zagar mazé oinno network ó nái. Baár decót asé dé foribar ókkol egana guccí ókkol loi aicá zaba goríbolla Bangla sim kardoré mojburit estemal gorá foré. Ehón harí loféladde hétolla aicá zaba iín ó síri zaibogói hoói maincé bicí sinta gorér. Asolot ére ki ór, ki óibou, iíye ki goríbou dé iínor hóbor ókkolóre andárot rakí baáre nonile fán gorédde buli nozor raké dé ekzone zahér goijjé. Yián óilde Arkanor riport. Bangladec Ruáingga kemp ókkolot asé dé Ruáingga gurafuain ókkolóre modot gorí fare dé cómbol fori zaigói, bout bosór fán torki goráre perecán gorédde sandar tonkisor samna gorá forer buli UN e hóbordar gorí hoiyé. Ruáingga rifuji ókkololla emdad furaibar fúañti fúañti hóraf ói zargói dé hálot aró bura ói zargói buli hoiyé. Emdador tonkise Ruáingga gurafuaindór bout bosóror torkiré tobá gorí félar buli Yunisefor sanda tuadde mili amol gorár doóñr Karla Haddad Mardini kemot doura gorí baade hoiyé. Biddiyahána ókkol bon óiye dé iín, hédmot hom ói giyé dé iín, laká-laki Ruáingga gurafuaindór mustokbalor hániyoddé hálot ókkol asé dé dekí baade mon ocánti óiye buli yó hoiyé. Taalim, saf faní, saf sutura de zomfoti saf sutura sohulot akéri haní óiye ar aiyédde bosór hálot aró hóraf óibar alamot asé buli yó Haddad Mardiniye hoiyé. Eéne yó nokuladde ére aró eddók sanda hom ói zaibói hoi antas gorí hoiyé. Ehón bicí bári bura asór óiye, kemor gurafuain ókkolor mazé cóktir geza hom ówa 2017t rifuji ódde woktottí akéri tokkát foóñiccegói buli yó hoiyé. Ar tomkise hótora asé dé hifazotir unaré yó feida goijjé. Haddad Mardinir hotá mozin elakát hátiyari dhái ókkol aró hárkot gorá borí aiyér. Ei bosórot Ruáingga fuain zama gorá 685 sán mamela rejistar goijjé, ziín 2024-or mukablat fañs guna bicí buli hoiyé. 1 dholaror dore uddúa akéri fán estemal goríbar kucíc gorí aiyédde uddúa ehón ektiyar goríbar ar nái, furai giyégói buli yó hoiyé. Yián óilde AFP media report. Iíye Ruáingga ókkolor uore dusra jenosaid goríbar fúañti hátiyar nái dé Murum koum camil oinno koumoré uddúa nicána banai zala fura zulúm toziya ókkol dedde étolla ítara yó ehón Bangladecót bolazuri asrár lorgói, ziínor babote vidiyo uggúa defará diyé, peice hédmot. Iín óilde Mongdur uttoror, Arkanor Mongdur uttoror Murum zati. Arkan Armiye zendilla Ruáinggare zulum goijjé, zeto dhoilla gorí zulum goijjé, Murum zati ítarare yó eto dhoilla gorí ore zulum goijjé. Ítarar zulum sói no fari, ítara pilar nombor 52, no man's land aiyóre foóñiccé goi. Añára ítarar hóbor fai, ítarare saibólla aiccí. Te fura duniyar international community re ítara Arkan Armiye ítarare bolotkar goijjé, ítarar maiyafuaindóre zulum goijjé, rape goijjé, híinor bisar ókkol der ítara. Acá gorí onora saiyóre buzí faribá. Assalamu alaikum. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore dhiyán di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.